Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 25 tarík Julai 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. 27 mottor ASEAN boirókot Ruáingga woton wapesir hotá tuillé Amerikaye. Ruáinggar mamela hál goitté militari dokolor zorurot foribár alamot. Bangladec begor kemot zeré modot foóñsa foré ére nofóñser hoói mayús óiye Ruáingga ókkol. Bormá camil nouwan dece mili setelait tulibár gorér monsuba. Bormár uore tijaroti pabondi lagaibár Bangladecor mutalibare eteraz goijjé Bormár bidec wozoraye. Hóboror tofsil. Vietnamot intizami bari foijjé dé 27 mottor ASEAN boirókot Asia Pacific dec ókkolor babote Amerikar State Departmentor naib sekretari Mistar David R Stilwelle Ruáinggar hotá tuillé. Zeré Bormár hókumotor torfótti Bangladecor sahara loiyé goi dé Ruáingga decóitta ókkolore izzot, kodor, main moriyadar sáte hifazoti mehfúsor zomanot loi wapes mataibálla edde Ruáingga ókkolor uore goijjé dé jurum ókkolor hisab kitab adalotottí karwai gorí seza dibálla aró motta mutaliba goijjé. Bormár mazé Ruáinggar mamelaré hál goitté militari karwai dokolor zorurot foribóu buli Mistar Ender Koor, zibá civilian in military intelligence ot 5 bosór zimma ada goijjé, íbaye The National Interest ot lekí icára goijjé. Zodi Bormár hókumote Ruáingga ókkolor atta kúciye woton wapesir mukálefot gorát tákile zendilla aijjó gorát asé, tóile dec bidecor amon fóucor hifazoti loi Ruáingga ókkolore tezir sáte woton wapes gorón sá buli hoiyé. Ruáinggar uore 5 bosór age lóti sabut ókkol mozin Yale University ye nelaiyé dé boyanot Bormár mazé hom abadi Ruáingga ókkolor kélaf koum hótom karwai, jenosaid goijjé dé endilla sabut ókkol lot faiyé buli hoiyé. Kurbanor Idor moukar mazé Bangladec Ruáingga begor kemp ókkol ziín duúñre dañre asé ére modot ókkol nofóñser buli kempottí Ruáingga ókkole zahér goijjé, ziínor riport pece hédmot. Assalamu alaikum, Bangladecor hókumotoré bicí cúkuriya, Ruáinggare toitta modot gorédde híyanolla buliyóre. Ziín sar subscriber Ruáingga viewers, ó mone goillé añár Ruáingga reporter Saiful Akanire dháikke. Ze duniyar mazé zedún Ruáingga koumor tonzim asé, bidecor tonzim asé, beggúnottú yar age tará video goríyóre modot maigél de asé. Astuwan foijjonto kempor mazé. Lekin aijjó foijjonto honó ekkán astuwan ki ze kempor mazé, kemp 26 ot, kemp 27 ot, kemp 24 ot, kemp 25 ot, Unci Prang 5 nombor kempor mazé, Nesedifa kempor mazé, Sakmar Mukul kempor mazé, ei astuwan foijjonto kempor mazé ze Ruáingga koumor tonzim ókkolottu modot ókkol no goré. Ze duniyar mazé million million tiañ ókkol Ruáingga refugee lai foóñsar hoiyé. Lekin honó uggwá Ruáingga koumor lai ze zamre modot zuré, zamre modot ókkol foóñsar de nái. Ziyánor zoriya mojburi óire Ruáingga ókkole dua mager át tuli óre. Ó Allah, añára hodún Lebanon maçor mazé duk faidde, tui kúde añáráre sai táikkos. Ó Allah, farailla baf bái ókkol, báiyain ókkol, bái bondú ókkol, maa hála ókkol, bóinain ókkol, tuáñra beggún asó de motalefor óle, añára tuáñralla hát tuli dua maga zadde. Añára tuáñrar zore bizir roide furi. Añárar fute zi, añárattú beçain nái, añárattú báiyain nái, añára zade hodún lari birain zade kisimot duk faidde. Ekkán telfalor bacár uore zore bizir roide furi, aré zade, añára zade, ekka gorí añárar fuzin ettór kar kurban aiyé de añárar fute ziye. Todo kurbanor mazé zade hátkana gussa háibo, añárar fuzin de dua zade kesa matos dulli ar dua bad magedde. Añára ehón dua bad di no farir. Añáráre zade tuáñra zade Allar torfóttu Allaré saiyóre, tuáñra zade añárar fuzin dore ekkana gorí zade modot diba buli aré, añára tuáñra bái boinain dore, maa hála ókkolor uzu, boinain dore añára zade át tuli dua magi tuáñrattú. Tui añárar uzu saiyóre Kúda, tui añáráre modot foóñsasi na. Ó Allah, tor muhabbotor nozore saiyóre Kúda, tor bondare tui Kúda añáráre saiyóre aza tui Kúda modot dali de. Modot dali de. Ó Allah, tui añáráre tor doddiyanor bútore rakí ar Kúda, tui añáráre ekka modot foóñsasi na. Ó Allah, tui tor córile bordac keéngorí dóri fara Kúda, añárar bonda iye de ar bordac gorí no farir. Ó Allah, tui rahámotor nozore saiyóre Kúda, tor doddiyanor bútore rakí tui añáráre ekka modot foóñsa. Ó Allah, tui bade añáráre modot doinna kiyé nái. Ó Allah, tui bade añáráre háboinna kiyé nái. Ó Allah, tui bade añáráre doinna kiyé nái. Ó Allah, tui añáráre bade, tui bade añárattú kiyé nái. Añára tottú bade tui añárattú kiyé nái. Ó Allah, tor rahámotor nozore saiyóre Kúda, tui añáráre Kúda Tui za de, añáráre za de, ekka hono kessúttu, honíkkattú, hókuda bándang amai añáráre ekka modot gor. Fuk ar dóin Ecia dec ókkole mili gorédde setelait monsubá uggúar mazé Bormá cámil ói aiyédde bosór setelait tulíbar intezam gorér. Monsubár mazé Malaysia, Thailand, Bangladec, Mongolia, Philippine, Vietnam, Indonesia edde Bormá cámil nouwán dec cámil asé. Monsubár iradar mazé tuán fusal, doijjar faní solasolor nicán dóra, zemin estemal gorá, jongol tobá gorá, cóor ókkolor torokki amol gorá, bekanuni gas hára, kuduroti dón kurá edde kuduroti afotor babote sabut ókkol wokto mozin hásil gorí zanibor moksode gorér buli hoiyé. Monsubá mozin ek bosóre setelait gura gura fañssúa dóre 50úa lóti tulíbo hoiyé, zinot Amerikan dholar 100 miliyon lóti hórca óibo. Bormáye foila cúrut 16 miliyon dholar arang diyé. Bormát asé dé Bangladecór embasidor Mistar Mojrul Karim Khan Choudhuryre gelle háilla Bormár bidec wozarar sekretari U Su Henge rajdán Nipidot asé dé bidec wozarar mazé mulakat gorí dui decór razi rabbot mozin Rohingya woton wapesir mamela hál goríbolla toiyar asé buli hoiyé. Yían edde dunó dagottí razi rabbot mozin borabor pakka gorí amolot aníbar zorurot buli U Su Henge hoiyé. Ín baade Bangladecór bidec wozarattí hoek din age Bormát tijarot ókkolor uore pabondi lagaibálla mutaliba goijjé dé yíanot bezar laiggé dé yían edde Bangladece hásoroti naforotor hárkotore eteraz gorá zar ar dhákot dec diyánor mazé adot doiya taalukatore sámali baade dec eri diyé goi dé mamelaré hál goríbat lamba thíke dé hál tuwai faibó dé hoi noófan gorí dhomkiyó diyé.